Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Muriali w'Ensoko TV kukwani kurana asomo gorobobono aseri tukeriga liye merongibere nelimo mutinyo gatano na kabiro mwaka wechilifu ibere merongibere na gatano na limo nukwena kwa nabuna kwa gendere bya aseri tukori gima na boyga no gendere tekubwatya mirobiri yonsi kurwe 12 wekera bonegana ndi chiaragire chinsa ikomichi abono mogoroba chia Afrika ya mucha ngakiyuka nyorama ya ase enchira yo bwenge Eliane Ishmael Mogera tasanga subwa mwetrase enchira yo mutandao bwekerero ase ensemo ya YouTube boygo ase ensemo yende ya kabere oyogonkonya ase ukurwe bimanyererio guchia sebalia batari koigwa Eliaye Salome Kerubo. Asomo chakano mogorobo bono abarai ao kurwase county ya Nyamira nigo bagenderere weikange na kubwatuka obokonyi gochia na kwatuka obokonyi gochia se aborokiwa besukuru yakura eyo yabwatete omorero yabwatete omorero emambya ya yeritiko lya igoro erigosira aborokiwa obagenderete n'ekisemi cyabo egati abarai bayikiranira abo no mu MCA kurwase eward ya Bugichora George Morara na boyigo mu MCA kurwase eward ya Bosamaro Charles Keganda na boyigo mu Jumbe West Mugrango Steven Mogaka bakurwa chinkwana cyabo nigo aba MCA abo balireira yo guchya kubwatesi abo iburi eryo bamanyenga omuchando oberego koreta usoirerete umuriro yibwatika n'orulyoyo abare mintu anje gento bunegyo abare mintu gandere kosa rigweka mariyeito tuatebire tusieke tundu bariye kuchakerariri bare no borro bonene abaremi bekemerie chae abakwira setundu bari ya Kiangombe inse ye zone ya Itibo inse factory ya Sanganye bunge ya North Mogrango me ya Nyamira bakora wa na abaremi hatu ya osababu sabania orango amona roteru kabinga gati abande nigo beso kiriboko nguna koraga ebiara umena chabwe factory ya Sanganyi nabo igo director bwe Sonia yuo asokorusi umunyakirogobo bwetundubari asamari Togosabo kwabera ase okoburukana gwechibichecho abarimi bakoire chaye yabo ase tundubari ya Kiangombe ime ye zone ya Itibo ebagitori ya Sanganyi nigo bararirie inga mbachikugira gotora echaye nyore na omunyakirogo bwetundubari yabo umanyikeno nere Charles Achochi tari guchya koiraniwa Charles Achochi nigatene nigwa no muteneri bwe factory ya Sanganyi magiga yokogira koira machani akero mutienyi abo ase factory yokorengana nabarimi buna bakwerera subwagare boyigo buno musekete Steven Nyarikembonde agotumenya subwagare abare mintu anje gento bunegyo abare mintu gandere kosa rigweka mariyeito tuatebire tusieke tundu bariye kuchakerariri bare no borro bonene abaremi bekemerie chae abakwira setundu bari ya Kiangombe inse ye zone ya Itibo inse factory ya Sanganye bunge ya North Mogrango me ya Nyamira bakora wa na abaremi hatu ya osababu sabania orango amona roteru kabinga gati abande nigo beso kiriboko nguna koraga ebiara umena chabwe factory ya Sanganyi nabo igo director bwe Sonia yuo asokorusi umunyakirogobo bwetundubari asamareta Charles Ndubi Achochi tukolire gasi ya emyaka intera kabero mo chairman ya matukamagega kina mwandi zoba kwese umuntu ndo betagatia igatubuka nitundubari bagagasari tukachora Ndubi ndio bairo emyaka atorelete chaibuya totubati muchando nere ndo mwana ototeguna nganku tuare ntonyamanyiti na ndio kuba mutaningo bayo abale ntu amachote bayo ntu ento kumubuta nama amangana tocheire nganku butuakare noko butuoko na kitu 10 ki emane chanere ko butomo mo chairman yito nchena akarorire ko rukarenga abantu ba mchore tomo omo chairman ni ntwe
Koteba omochairman witari kobutwa intuntu achite togachora getundu bareka toguna kugamba omochairman witu nero okorete egasi nono omoterekita ekere twamachorete twamwanste buna egosori ng'aki kogochora toro oboterekita akaboriri mwanche tokamachora lakini bono ase amang'ana yachi korusia gocha kobuta omochairman witu intuntu ogwancha ekiagera omochairman witu gotokorera are egasi eye ere engiya inkuruki emana chebwate egocha gotenenia omonto oyo mwachorire naretete riruba akobatebineri nari natumia komotenenia omonto ogoetera esare akorokwa etaeregita ya eria ino nere emosugumete nagenda oteneni ori na nari ntarorekane igo omoderegita aino kogenda gendaka one no morembe nari nagisinto tati gokorora anga oche tundu bari eito aye bono kwabire kwanitam bagukwanekera ekio nigo bereire ng'a mbachigosie ketundu bari eyo naende mbagochigotora chae ase soni engima ya itibo nyoro monyakirogo oyo takwirani wabisi abanto bonsi baitibo barangerigwe bakora omokutano oyomo ntorikoira chae onye nebisire tokobogoria kiro omonto abogorie ekiagera intwe twatagete korosia omochio giobe bono igo ase ririmwateba ng'a egosie kwaoka tari aoka igo togokora omokutano oyomo motore itugoki itibo yonsi tosieke echae intu togoteba na gaki intu buna saa 24 etundu bari eito twatebire na etundu bari torasieke echae eito tori noyo ngochipara abo bogima obo ntori gochikonyara mani tari kobutwa nende chemani asita yo chikuru etundu bari eye no moderector oragende amotigega kati ya abiri abarimi bakwerera kubuniwa namona ogokana amachani hayo abeire gakwena nogochia abarimi kero motienyi egento batebire ng'ambara batumete omonyakero goyo koyakana ekera amachani expire Mombasa igotokoleterwa factory twacha koegwa ekere jikoni niche expire egento yokorwa kwa masiri mbra jiko sambo ngiye kora batasamba amachani bakoletera jita chiri cyabo chicha kunyuchikwe ntima tiento bakobunio omochairman abakare gokwana muna nero gototea amachani ntutu wakanete piba ka amachani ntogirete iga bakachairman abwata igote ino ere ekena kiekerero kia baremi be tundubari ya kiang'ombe iyo gotoka nse yesoni atebire ng'anya oro omochairman obo bwetundubari etago chikobaga kwiranigwa mbago chia kwendera gotore chae korwa ase etundubari ya kiang'ombe iyo gotoka inse factory ya Sang'anyi imeye bunge ya North Mogrango imeye county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV rietera Nyariki Steven Embonde asense moyende abarai aokurwa se county ya Nyamira nigo bagenderete gwika na kubwatu kobokonyi uchiya saborki obeskuru ya kura eyo yabwate tomorero emambia yaburitko riegoro erigosira aborki wabwo bagendere ne chisemi chabo egati abarai baikeranire abwo no MCA kurwa se ward goso MCA gwe ward yabo gichora George Morara nabo igo MCA kurwa se ward yabo Samaro Charles Keganda nabo igo omobunge bwensemo yebunge ya West Mogrango Steven Mogaka bakurwa chinkwane chabo niga ba MC yabo balirire yugucha kubwatesia abeboria elio bamanyana omuchanda oyo oyirerete egeta ose muchando yo bete gokwirera eskuru eyo gocha koya na norulyoyo engaki baragendere kurwa obokonyi guchiase aboroki wabone kubwate tomaetio morero oyo no monto tongia tomaeti ne chigwaya ekarto gende tukubwatie binde binta abantu ba minto abantu bane bakura na baibuli moto erere tubwatie lakini paka tonyore lichi banyora toreki abana bali abamura edomu yabo yaya bali kogenda ka naende nare gosabaiga omwalimu e principal ne board bali gereri nande onde tate wina kajolete matura isibuna nande turakora fees wango igana ria abantu mwajeta kogenda turi Nyamira no muchumbo oyo mukubwa no gorugu George turabwatia mang'ana makabira atatu nturiko batebi niki togo chikobwati tari bitina tari kinto tagete komanya niki kagenderere take yake ayande mumanye mweshimiwa mang'ana arakura and I don't like it tuanjire togende Nyamira as a Ministry of Education tumaye koboli na ngeko koretheke
ngiokorekana kurari kwani kura nero omorere ochaetekera rituko naende natwarire omogoke marogobe ekiagera obisi y'omochumbo ito West Mugirango omosike Steve ase ogorora nere buya asire skuru eye goetera ase ebiralero bire byaba bikoyia naende nerarore buna amasomo agendereire ekiagera ekoro twarenga nabo twarora nere buya abana mbabasa gusieke bw'esukuru bagendeka ase eng'encho y'ebiralero omogoko one omonene nori buna omochumbo ito abantu bobisi yaye obatumire marogobe eye n'emeito 52 amarangeti boigo 57 ebitambaa boigo ende aboibori babana bagosoma ase skuru ya kure gotoka busamare nsemo ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira na barabwoni go bemurunganirie igoro yo kubwata omorero ase skuru eyo ase ntunda yende ya kabere gukiera abwigoro bagusanga nabaralia nigo babolire abateneri be skuru eyo bairaniria maborio abo buna nkike guchakya omorero yo ogenderete ko bahasara nene mono uchiase abaiboli around yeri skuru ya ntotebiri nganki ya sambe skuru amangana ya kaera nande ya nakira twate abanga ndoli ko rugaiga igotoko bagaiga mbakete kayo mweli tumanye nganki enda ta skuru na ninge sambe skuru yetu last round shule iliungua mpaka ngaiya ngosokie bintu kure ichido mume this round emetere sikari nje nasokia tafadhali abararia tokonye kenengeri Yesu kuru ebu na abararia kuna shida kwa shule ekere ekole litangani ichimbu turalinyora yabereria kabere ichimbu turanyora tukabekero jifaini tukabekero ntobia tulilipa kila kitu zero balance bono roje naende yabere ya kabere tutaingia wapi sasa abararia hii shule yetu iko na shida fulani omo principal abalimu baye nejiwoka siaye atwali chini wana ingi ndete sukuru eya moto tebi nande moto siro para sogakane 1500 baibali ntoranga twakane 1500 twanjirane una abaiboli wana siro balance nga kito wakana siro balance adega inade sukuru ari yayi wana ingi to kwa bono der abate bataliringa nga yayi kurwa bisi ngosambete no mwalimu osana abalimu osana abana banenge kirasi na lero ningo nande kurugesona abana kibasa ambara ero nande kurugesona nande abana konyora baruro ongora tebi abaigori pole bakura asokoremererie turibwe tangani ne ya kabire nande ya korreki ya beire na kabire botambase shide koba yue minetinga abantu abo bakurunse bo mombokoletiki mboyo abantu baserebrekaine kero mondata ete gokora buna koletiki buna tageti na nonje ngosabaiga kura nero tobwate skuru go tweteria abana koruga abaigori baito na bataka tai obisi bagokora buna bande bari chitaoni chinde abaigori batigire gotore chichae nande mambi baseri gungo mwana oseri we skuru visirika lerare korosi 10 ongo saba masaba korwe skuru eye naende abaigori barangeri kubonsi pi baikaransamo nabakorie gasi erinda abantu babwati bamanyana ki obakonga ibo chakirete Omusasiroti utendete parish ya Rangenyo ime ye county ya Nyamira Benari Nyangeri igabolire abantu batwerera na boigo bariganyo murembe asichinga kichonsi asemise yangerekano ao gakwerera igori sabari ya myaka 25 yobokorera buno musasiroti nigatebire ne sabari ya ringe ntambe egento gekogera akwariganie misenene omukubyo gocha ase parish yo ergo chengerana kweraniriya mbuya guchiase omonene ase okumubwate siase sabari ya myaka 25 gakurwa ujumbe yaye ya bene nigasabire abarbalia baguchigwikerana abo bene kyo batwereru anene mono chinga kechi maberera agenderete kwenekiwa agesiasa naenderero bunana ikeire igombwato muchengo monne kiagera nonya emechando kerororo no buyabororo
na akorire emirimo yeiga rero ntegete gwakera Nyasaye mbuya mono ekiagera naereirie abanchi ba Nyasaye na incho monyene buno omonto naende buno omosasiroti igo mbwata omogoko ekiagera nakorire emirimo eri nagwenete gokora koreng'ana na chinguru nabwate koreng'ana buna abanto baito bonsi lakini ase ense yatomenyete igebwate amang'ana agocha na kogenda igo tore ase chingaki chinkong'u buna bona ase ense yaito ya Kenya nabo tobwate chibura buru chigosoka korwa ase amagani ao y'abanto eserikali egenderete gotogambera nebwate okogani kwaye gwokogendera gochibosio n'abantu mbaro babwate obote boniga bwokorora ng'a mbasoe gochimiga abu nabaro bakore egasi yabo igo bono chinkwano ntobwate chiabanto ara kabere goikekerengo buna noe n'abakristo bane nkoereria ekanisa ime nabaro bwigo bare korwa ase chinseme chibere goikekerengo buna ekero okobategerera nabakonyora abanto mbaroro bagwaka chinkoi batega ng'a omogambi yaito mbuya agenderete eserikali mbuya ere nabande mbaro bagotega ng'a ui twakure bono inche buna omosasiroti ekondo yane nokobaarigania moike mwetegerere Nyasaye abakwanere ebuku yasomwa twabwa korengereria ase obwamo lakini ase omweri bwa rituko egento togosaba nkeri ng'a ensi yaito etigare koba kere n'omorembe abanto banchane naende togendere gochibosio Omorai w'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua nigarura obosemi gochiase omokonyi bw'omorai bwense Professor Kithure Kindiki koba maiso engaki ara ase oborai ase eng'encho ababisa bachake komentikana Gachagua okwana korwa munyoro nigaerere buna Kindiki nigabangire n'ababwatani bare ime ya serikali moroberio otari muya korende bamwariganire nka kerabe bobe chingaki agendere komochia oborai bwa serikali yerituko. Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin wameanza kumtesa huyo Kindiki hapo kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shinda hapo mbele because utapata. Welcome back home. Zindio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Sahi, they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya 7 ama ya 8. Saa ile walinishindwa kunimaliza ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Olkalau. I have sent word to our son, Professor Kithure Kindiki, to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia. For now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tungangane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now. Tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida, akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now, let us focus on William Ruto. Na watu yake akina Murkomen. Makobora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? Wale wasaliti. Hao muendelee na hawa.
abakenya baria baringe ense ya South Africa au barositwe ense iyo kubwatikana n'ekisegi kigokorekana ense iyo baganire serikali kubakonya konyoro bwene bwabo anene asukuba ebibande n'eki certificate cyuko iborwa nari baranyare komenya buna abakenya bande ukwara so mucyo Nairobi isiko yechiobisi cyamangana yekise cyisiko abakenya bo nigo boyigo baruru kuboria kwenekya imibere y'abakenya basiri tubugima kweranigwa ere imeyense korwa cyinse cyisiko. And we are here on behalf of all the repatriated citizens to thank our government for making the repatriation process a success and making sure we are home safe. And we are here asking for a handshake with the Council Committee of the Senate that as Honorable Cherargei stated and asked for a statement on regard of the how about of the people who came back. So we want a handshake with the government that they will help us integrate as soon as possible because we have very urgent issues to be addressed. And we've already addressed our diaspora offices, and we are waiting for a meeting with the PS. So we are looking forward to know how are we going to go about with any funding from the government that will help us do what we are supposed to do. Ambaye sisi tuko hapa ni muhimu, ni kazi na ile muhimu ni pesa. Ya kwanza mimi mpaka sasa hii Mungu tu ndio anajua shida yetu. Mpaka sasa hii nashinda hapa Nairobi. Sikupata nyuma wala mbele. Muhimu sasa ambaye sisi yote tuko nyuma, wengine wako mbali wajafika, tuko wengi leo, tunashukuru Mungu. Muhimu tunataka leo tupate habari mzuri, tupewe pesa mzuri, tuanze business, wenye wanaenda nyumbani tuende. Paka mimi sasa hii leo sijaenda paka nyumbani. Leo siondoki hapa, afadhali serikali wanifunge nikuwe ndani. Because niko na shida mingi, shida yangu Mungu tu ndio inajua. Na ile nyingine vile walisema yuko mtu alikufa huko, mwingine alikuja hapa akakufa, body kwa huko. Inatakana sisi wa Kenya tusaidiane. Mimi mpaka sasa hii passport yangu ndio hii, madokumenti yangu ndio hii, kila kitu iko ndio. Ile tikiti ya ndege ya vijana wote iko hapa ndani. Unaona? Nilikuwa media hii soko ni ya time, hakuna mtu alisaidia. Hii diaspora nilikuwa nayo one day, full day, hakuna mtu amenisaidia. Ile muhimu leo afadhali sisi wote tuingie ndani kama bana serikali watusaidie. Mono asoko chore soko TV buruso bwomugusi na wikeraga buno tuwikera omwerio wamayasenchira yobwenge korenensa ya moneti insaisa to edina achoko yaretera ase enchira yubwagare buna basaki baito bagenderete ko yariganya ase omogoroba obono gendera kubatimiro birende yatigere ase omogoroba obono eriane Ishmael Mogere nabo igase ensemo yende yakabire oyore gokonya ensemo yebimanyererio gokonya asibari batari kwigwa eriaye Salome Kerubo.